أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bugün Hz. Ebu Bakır Siddik radıyallahu anh'ın zikrini beyan edeceğim. Hz. Ebu Bakır'ın adı Abdullah idi. Osman bin Amir babasının adıydı. Künye Ebu Bekir idi. Ve lakab Atik ve Siddik idi lakabları. Deniliyor ki kendisi Amul Fil'in 2 yıl 6 ay sonra 576 senesinde doğdu. Hz. Ebu Bakır'ın adı söylediğim gibi Abdullah idi. Alakası Kureyş'in kabilesi Benu Taym bin Murrah ile alakası vardı. Cahiliye devrinde kendisinin adı Abdülkabe idi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu değiştirerek Abdullah adını koydu. Babasının adı Osman bin Amir idi ve kunyesi Ebu Kuhafe idi. Annesinin adı Salma bint Sakhr bin Amir idi ve kunyesi Ummul Khayl. Bir söze göre annesinin adı Leyla bint Sakhr idi. Hz. Ebu Bakır radıyallahu anh bunun şeceresi 7. nesilde Murra'ya giderek Resulullah ile birleşiyor. Aynı şekilde Hz. Ebu Bakır'ın annesi hem anne hem baba tarafından 6. nesilde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birleşiyor. Ebu Kuhafa Hz. Ebu Bakır'ın babasının karısı Ummul Khayl onun amcasının kızıydı. Hz. Ebu Bakır'ın annesi. Babasının amcasının kızıydı. Hz. Ebu Bakır'ın annesi babası Hz. Ebu Bakır'ın vefatından sonra diri kaldılar ve her ikisi oğlu yani Hz. Ebu Bakır radıyallahu anh onun veresesine sahip oldular. Hz. Ebu Bakır'ın vefatından sonra önce annesi vefat etti. Daha sonra Hz. Ebu Bakır'ın babası 14 Hicri'de 97 yaşında vefat etti. Hz. Ebu Bakır'ın babası ve annesi her ikisi Müslüman oldular. Babasının iman etme konusu şöyledir olayı. Babası Mekke fethine kadar İslam kabul etmemişti. O ana kadar gözlerini kaybettiydi. Mekke fethinden sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mescid-i Haram, Beytül Haram'a girdiği zaman Hz. Ebu Bakır babasını alarak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e hizmetine gitti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gördü. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu gördü. Buyurdu ki ey Ebu Bakır
sen bu yaşlı adamı evinde bıraksaydın, ben kendim onun yanına gelseydim. Hazreti Ebu Bakır arz etti, ya Resulallah, bu daha haklıdır ki sizin huzurunuza gelsin, siz onun yerinize gideceğinize. Hazreti Ebu Bakır Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in önünde oturttu onu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun göğsünün üzerine elini koydu ve dedi ki Müslüman ol, selamet olursun. Ebu Kuhafe İslamiyet'i kabul etti. Hazreti Cabir bin Abdullah'tan rivayet vardır. Ebu Kuhafe Mekke fethe günü getirildi. Başı ve sakalı bembeyaz olmuştu. Salama hakkında deniliyor ki bu bir çiçek idi, beyaz renkli. Dağlarda yetişiyordu. Selame gibi bembeyaz olmuştu. Her neyse tamamen bembeyaz idi sakalı ve sarı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki bunu başka bir renk ile değiştirin. Yani ona bir renk koyun. Fakat siyah olmaktan korunun. Bu demek değildi ki siyah renk kötülüktür. Yani belki de düşündü ki bu yaşta tamamen siyah renkli belki siyah renk uygun gelmeyecek. Dedi ki renklemek lazım. Boya kullanmak lazım. Hazreti Ebu Bakır'ın annesi ilk Müslüman İslam kabul edenlerden birisiydi. Onun zikri Siret-i Halebiye'de şöyledir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Dar-ı Erkam'e gittiği zaman ki orada kendisi ve ashabları gizleyerek Allah-u Teala'nın ibadetini yapabilsinler. O zaman Müslümanların sayısı 38 idi. O zaman Hazreti Ebu Bakır Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e ricada bulundu. Mescid-i Haram'e teşrif buyurun. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki ey Ebu Bakır bizim sayımız çok azdır. Fakat Ebu Bakır ısrar etti. Sonunda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bütün hesaplarıyla birlikte Mescid-i Haram'a gitti ve orada Hazreti Ebu Bakır insanların önünde bir konuşma yaptı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem orada oturuyordu. Hazreti Ebu Bakır konuşmada Allah ve onun Resulüne davet etti insanları. Böylece Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra ilk konuşan kendisiydi ki insanları Allah'a davet etti. Bunun üzerine müşrikler Hazreti Ebu Bakır ve Müslümanları dövmek için ilerlediler ve çok dövdüler kendilerini. Hazreti Ebu Bakır ayaklar arasında ezildi ve çok dövüldü. Utba bin Rabiye Hazreti Ebu Bakır'e ayakkabıyla dövüyordu ki iki demir vardı üzerinde, iki deri vardı. Bu yüzünden kendisi o kadar yüzü şişti ki burnu bile görünmüyordu. Banu Tümem geldiler ve Hazreti Ebu Bakır'ı düşmanlardan korudular ve Banu Tümem bir çarşafa koydular ve onun evine götürdüler. Ebu Bakır'ın ölümüne kesin inanıyorlardı. O kadar dövdüydüler. Ondan sonra bunu temin insanları geri geldiler. Ve camiye girdiler. Kabe'ye. Ve dediler ki Allah adına yemin ediyoruz. Eğer Ebu Bakır vefat ederse biz mutlaka Utba'yı öldüreceğiz. Hazreti Ebu Bakır'ı dövdüydü. Sonra Hazreti Ebu Bakır'a geri geldiler. Ve kendi babası Ebu Kuhafe ve Banu Temin insanları kendisiyle konuşmaya çalıştılar. Fakat kendisi baygınlık yüzünden cevap vermiyordu. Sonunda günün son kısmında konuştu ve ilk olarak sordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in durumu nedir? İnsanlar onun durumuna, onun sorusuna cevap vermediler. Fakat sık sık aynı soruyu tekrarladı. Bunun üzerine annesi dedi ki Allah adına yemin ediyorum senin dostun hakkında ben bir şey bilmiyorum. Hazreti Ebu Bakır annesine dedi ki siz Hazreti Ömer'in kız kardeşi Ümmü Cemil bint Hattab'ın evine gidin.
Ümmü Cemil daha önce Müslüman olduydu. Fakat İslamiyetini gizliyordu. Ona Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in durumunu hakkında sorun. Annesi Hz. Ebu Bakır'ın annesi Ebu Cemil'in yanına gitti ve dedi ki Ebu Bakır Muhammed bin Abdullah sallallahu aleyhi ve sellem konusunda soruyor. O cevap verdi ki ben Muhammed'i tanımıyorum ve Ebu Bakır'ı da tanımıyorum. Sonra Ümmü Cemil Hazreti Ebu Bakır'ın annesine dedi ki siz istiyor musunuz ki ben sizinle beraber geleyim? Dedi ki evet. Sonra onunla birlikte Resulullah Hazreti Ebu Bakır'ın yanına geldi ve yaralı gördü ve bağırdı. Sizinle bu muamele yapanlar mutlaka fasık kimselerdir ve umarım ki Allah-u Teala onlardan ölç alacak. O zaman Hazreti Ebu Bakır ona sordu. Hazreti Resulullah'ın durumu nasıldır? Ümmü Cemil dedi ki bu senin baban dahi dinliyor. Annen. O senin sırrını açmayacak. Bunun üzerine Ümmü Cemil dedi ki Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem iyidir. Hazreti Ebu Bakır sordu. Şu anda neredesiniz? Ümmü Cemil dedi ki Dar-ı Arkem'de. Sonra Ebu Bakır radıyallahu anh'ın Resulullah'ın aşkına bakın. Bunu dinleyince Hazreti Ebu Bakır dedi ki Allah adına yemin ediyorum ben yemek yemeyeceğim ve su dahi içmeyeceğim. Önce Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hizmetine gitmeden önce Hazreti Ebu Bakır'ın annesi dedi ki biz ona Ebu Bakır'ı biraz mani olduk. Sonra insanlar gidip gelmeye durdu onların ve onlar sakinleştiler. Biz kendisini alarak çıktılar. Kendisi bana yaslanarak yürüyordu. Nihayet Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına gitti. Hazreti Ebu Bakır ağlamaya başladı. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ebu Bakır üzerine eğildi. Hazreti Ebu Bakır'ın bu durumu gördü. Kendisini öpmek için. Müslümanlar da eğildiler. Sonra Hazreti Ebu Bakır arz etti. Ya Resulallah benim annem babam size feda olsunlar. Ben asla eziyet duymuyorum. Yalnız şu eziyetim var. İnsanlar benim yüzüme vurdular. Ve bu benim annem. Kendi oğluna iyi muamele yapandır. Az konuştu. Mümkündür ki Allah-u Teala bunu ateşten korusun sizin vasıtanızla. Hazreti Ebu Bakır annesi hakkında dedi. Allah-u Teala bunu ateşten koruyabilsin yani mümin olabilsin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem annesi için dua etti. Ve İslamiyet'e davet etti. O da İslamiyet'i kabul etti. Böylece Hazreti Ebu Bakır'ın annesi başlangıçta Müslüman olduydu. Hazreti Ebu Bakır radıyallahu anh'ın doğumu hakkında rivayetler konusunda eshablar hakkında çok müstenid bir kitap var. Hazreti Ebu Bakır Siddik Amül Fil'den 2 yıl 6 ay sonra doğdu. Amül Fil'den sonra. Tarih-i Tabari ve Tabakat-ı Kubra da yazılıdır ki Amül Fil'den 3 sene sonra doğdu. 3 yıl sonra. Aynı şekilde Hazreti Ebu Bakır'ın lakapları vardır. 2 lakap meşhurdur. Beyan ediliyor. Birisi Atik ve birisi Siddik. Atik'in sebebi nedir? Bu konuda yazılıdır. Hazreti Ayşe beyan etti. Hazreti Ebu Bakır Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına geldi. Buyurdu ki Anta atikullahi minen nar. Sen Allah-u Teala tarafından ateşten azat edildin. O günden beri kendisine Atik ismi verildi. Bazı tarih yazarları Hazreti Ebu Bakır'ın lakabı yerine adı Atik beyan ediyorlar. Adıydı. Fakat bu doğru değil. Allama Celaleddin Seyyuti Tarihul Hulefa'da İmam-ı Nebvi ile alakalı olarak yazmıştır. Hazreti Ebu Bakır'ın adı Abdullah idi. Ve bu daha meşhurdur ve doğrudur. Şu dahi deniliyor ki adı Atik idi fakat doğru odur. Ulemaların çoğu buna muttefik değiller ki Atik kendisinin lakabı idi, ismi değil.
Siret İbni Hişam'da Atik lakabının sebebi şöyle beyan ediliyor. Kendi yüzünün güzelliği ve kendi güzelliği yüzünden kendisine Atik deniliyordu. Siret İbni Hişam'ın şerhinde Atik lakabının şu sebeple beyan edilmiştir. Atik'in anlamı Al-Hasan, güzel, sıfatlı. Güya kötülüklerden korunmuştu. Deniliyor ki Atik şu sebepten deniliyordu ki kendi annesinin bir çocuğu diri kalmıyordu. O nazar etti. Eğer çocuk doğarsa onun adını Abdülkabe koyacak ve onu Kabe için vakfedecek. Kendisi diri kaldı. Genç oldu. Atik adı kaldı. Güya ölümden necat bulmuştur. Ayrıca Atik'in değişik sebepleri vardır. Bazı kimselere göre Atik şu sebepten deniliyordu ki kendi nesebinde bir şey yoktu ki o yüzünden ona suçlanabilsin. Atik'in bir adı eskidir. Onun için Hazreti Ebu Bakir Atik deniliyordu. Eskiden beri iyilik yapan idi. Aynı şekilde İslamiyet'i kabul etmek ve iyilikte birinci olmak konusunda lakabı Atik kondu. Ve ikinci lakab Siddik. Onun sebebi beyan ediliyor. Neden bu isim kondu? Siddik. Allame Celaluddin Seyyuti yazıyor. Siddik'e gelince deniliyor ki cahiliye devrinde bu lakap kendisine verildi. Doğruluk yüzünden. Kendisi daima doğruydu. Şu dahi deniliyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendisine haber veriyordu. Onlar hakkında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i destekleyen acele olma konusunda adı Siddik kondu. Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a beyan etti. Geceleyin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i Beytül Makdes Aksa tarafa götürüldü. İsra olayı oldu. Sabahleyin bunun hakkında konuşmaya başladılar. Ve insanlar arasında bazı kimseler kendisine inananlar kendisini doğrulamışlardı, geri çekildiler. Öyle imanlıları dahi vardı. O zaman bazı kimseler Hazreti Ebu Bakır'ın yanına geldiler koşa koşa ve dediler ki dostunuz hakkında bir şey biliyor musun? İddia ediyor ki geceleyin Kudüs'e götürüldü. Hazreti Ebu Bakır dedi ki gerçekten öyle bir dedi mi? Evet dediler. Evet. Bunun üzerine Hazreti Ebu Bakır dedi ki eğer böyle dediyse mutlaka doğru söylemiştir. Mesela dediler ki sen destekliyor musun onu? Doğruluyor musun? Ve gece gitti ve sabah geri geldi. Çünkü Beytül Makdis Mekke'den 1300 kilometrelik mesafededir. Hazreti Ebu Bakır dedi ki evet ben onu doğrulayacağım. Bundan daha uzak olanı daha doğrulayacağım. Ben sabah akşam Ebu Bakır sabah akşam gökten inen haberleri konusunda doğruluyorum. Onun için adı Siddik kondu. Siddik denmeye başlandı. Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın azad ettiği köle Abu Vahab beyan etti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Hazreti Ebu Bakır'ın azad ettiği köle Abu Vahab dedi ki Hazreti Ebu Bakır dedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki bana vahiy geldi. Ben ona dedim ki benim kavmim beni doğrulamayacak. Cibril dedi ki yusaddiquka Abu Bakır'ın bahva siddikun. Abu Bakır seni doğrulayacak ve o siddiktir. Tabakatul Kubra'da bu yazılıdır. Hazreti Müslim Maud radıyallahu anh buyuruyor. Hazreti Ayşe'nin rivayeti şöyledir ki İsra olayı olunca insanlar koşa koşa Hazreti Ebu Bakır'ın yanına geldiler ve dediler ki biliyor musunuz ki dostunuz ne diyor? Onlar dediler ki ne diyor? Dediler ki diyor ki ben geceleyin Beytül Makdes'e kadar gittim. Diyor ki geceleyin ben Beytül Makdes'e kadar gittim
Sonra Hazreti Ebu Bakır Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e doğruladığı zaman insanlar dediler ki siz akla aykırı olan şeye mi inanacaksın? Dedi ki ben buna dahi inanacağım. Ki sabahleyin ona kelam iniyor Allah'tan. Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam diyor ki Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ebu Bakır radıyallahu anh'u Hazretlerine Sıddık lakabını verdi. Allah-u Teala doğru biliyor ki ne kemalat vardı kendi zatında. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şunu dahi beyan etti. Hazreti Ebu Bakır radıyallahu anh'un üstünlüğü o sebeptendir ki onun kalbinde olandan yüzey. Eğer dikkatle bakılırsa gerçekten Hazreti Ebu Bakır Sıddık gösterdi. Onun nazirini bulmak zordur. Ve doğrusu şudur ki her zamanda her kim Sıddık'ın kemalatını elde etmeye çalışırsa onun için gereklidir ki Ebu Bakır'ın fıtratını kendi zatında mücadele etsin onu elde etmek için ve mümkün olduğu kadar dua etsin. Ebu Bakır'ın fıtratının gölgesi kendi üzerine almadıkça ve aynı renge ile renklenmedikçe Sıddık'i kemaller kendisine nasip olamaz. Atik ve Sıddık dışında şu dahi deniliyor ki Hazreti Ebu Bakır'ın diğer lakapları dahi vardı. Yani Halifatur Resulullah. Hazreti Ebu Bakır Sıddık Halifatur Resulullah dahi deniliyordu. Bir rivayette zikir vardır. Adamın birisi Hazreti Ebu Bakır'a dedi ki ya Halifatullah ey Allah'ın halifesi dedi ki Halifatullah değil Halifatur Resulullah de bana. Resulullah'ın halifesiyim ben ve ben bununla razıyım. Sahih Buhari'nin şarihi Allame Badruddin Eyni beyan ediyor. Muarrifler aynı fikirdedirler. Hazreti Ebu Bakır Sıddık'ın lakabı Halifatu Resulullah idi. Fakat zahirdir ki Hazreti Ebu Bakır'ın bu lakabı Resulullah vefatından sonra halife oluşu yüzünden kendisine verildi. Onun için biz diyemeyiz ki Resulullah zamanında ki bu lakaptır. Bu daha sonrakidir. Kendi ismini koydular. Yok kendisi sevdi kendisi için. Ubahun bir lakaptır. Ubah demek çok kalbi yumuşak olan tabakat-ı kubrada yazılıdır. Hazreti Ebu Bakır'ın merhameti yüzünden Avvahun deniliyordu. Avvahun. Avvahun munib. Avvahun munib demek çok kalbi yumuşak olan ve eğilen. Tabakat-ı kubrada yazılıdır. Ben Hazreti Ali'yi dinledim. O diyordu ki dinleyiniz dikkatli bir şekilde. Ravi dedi ki Hazreti Ali'yi dinledi. O diyordu ki dikkatli dinleyin. Hazreti Ebu Bakır çok yumuşak kalpli ve eğilen idi. İyi dinleyiniz ki Allah-u Teala Ömer'e iyilik verdi. O hayrhah oldu. Amirul Şakir'in bu da lakaptır. Amirul Şakir'in adı şükür edenlerin lideri. Hazreti Ebu Bakır Sıddık çok şükür ediyordu. Onun için Amirul Şakir'in deniliyordu kendisine. Umdatul Kari'de yazılıdır. Hazreti Ebu Bakır Sıddık'a Amirul Şakir'in deniliyordu. Sani Esnen bu da bir lakap deniliyor kendisine. Hazreti Ebu Bakır Sıddık'ı Allah-u Teala Sani Esnen olarak çağırdı. Allah-u Teala'nın buyruğu vardır. Allah illa tansuruhu fakat nasarahullahu iz akhrajahu allazina kafaru Sani Esnen iz huma fil gâri iz yakulu li sahibihi la tahzan innallaha ma'ana فَاَنْزَلَ سَك۪ينَتَهُ عَلَيْهِ. Eğer bu Resul'e yardım etmezseniz Allah-u Teala daha önce dahi ona yardım etmiştir. Küfredenler vatandan çıkardılar kendisini. Böyle bir durumdaki insanlardan birisiydi. Her ikisi mağaradayken dostuna diyordu ki üzülme Allah-u Teala bizimle beraberdir. Allah-u Teala ona sekineti indirdi. Hz. Mesih Maud Aleyhisselam buyuruyor Allah-u Teala eziyet verici durumda ve
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi vasıtasıyla teselli verdi kendisine ve As-Siddik isim ve Nabi Sakaleyn'in yakınlığıyla Sani Esna'nın halatı verdi ve has kullarından yaptı. Öyle birisini biliyor musunuz ki Sani Esna'nın adıyla isimlendirilmiş olsun ve peygamberin adı ismi verilmiş olsun ve üstünlükte başka birisi de ortak olsun. İnnallaha ma'ana. İki desteklenmiş onlardan birisi olduğu beyan edildi. Öyle birisini tanıyor musunuz ki Kur'an'da böyle methedilmiş olsun ve şüpheler ortadan kaldırılmış olsun ve onun hakkında nas-ı sari yani açık ayetler ve zan ile değil ispat olsun ki o Allah-u Teala'nın makbullerinden birisidir. Bakhuda Allah'ın adına yemin ediyoruz ki yalnız bu Hazreti Ebu Bakır'e mesluktur. Ben başka birisi için bunu görmedim. Eğer benim bu sözüm hakkında şüphedeysen ve zannediyorsan ki ben hakkı geçtim, Kur'an'dan bir nazir ileri sür ve bize göster ki Furkan-ı Hamid'de başka birisi için böyle açık beyan edilmiş olsun eğer doğruysan. Sirrul Hilafe de buyurmuştur böyle. Sonra bir lakap sahibi Resul'dur. Bunun anlamıdır Resul'ün dostu. Hazreti Ebu Bakir beyan eder. Bir cemaate dedi ki aranızdan kim Tövbe suresini okuyacak? Adamın birisi dedi ki ben okuyayım. Sonra ayet iz yekulu li sahibehi la tahzan. Dostuna diyordu ki üzülme. Buraya kadar geldi. Hazreti Ebu Bakir ağladı ve dedi ki Allah adına yemin ediyorum ben Resulullah'ın dostuydum. Sonra Adem-i Sani bir lakaptır. Hazreti Ebu Bakır'ın bu lakaptır ki Hazreti Akıl Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın kendisine verdi. Hazreti Ebu Bakır'e Adem-i Sani ikinci adam beyan etti. Hazreti Mesih Aleyhisselatü Vesselam bir mektubunda beyan ediyor. Ebu Bakır radıyallahu anh İslami'nin Adem-i Sani'sidir. Aynı şekilde Hazreti Ömer ve Hazreti Osman radıyallahu anhuma eğer dinde emin olmasaydılar bugün bizim için zor idi ki Kur'an-ı Kerim'in hiçbir ayeti kelimesini min canibillah olduğunu Allah tarafından olduğunu beyan edelim. Sirr-i Hilafe'de Hazreti Mesih Aleyhisselam beyan ediyor. Tercümesi şöyledir. Allah adına yemin ediyorum İslam için Adem-i Sani ve Khairul Anam Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem nurlarının ilk mazharı idi. Sonra Halilur Resul'dur bir lakab. Siret kitaplarında Halilur Resul dahi Hazreti Ebu Bakır'ın lakabı beyan edilmiştir ve onun temeli Kur'an, hadiste var olan bir rivayettir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki eğer ben birisini Halil yapsaydım Ebu Bakır'ı yapardım. Sahih Buhari'de vardır. İbn-i Abbas'ta rivayet edilmiştir. Ölüm hastalığı esnasında Resulullah buyurdu. Eğer ben insanlardan birisini halil yapacak olsaydım Ebu Bakır'ı halil yapardım. Fakat İslam'ın dostluğu en üstündür. Bu camide bütün pencereleri kapatın. Ebu Bakır'ın penceresi açık kalsın yalnız. Bu Research Cell bir soru sormuştur. Bir soruları vardı. Bu rivayette yalnız ispat ediliyor ki eğer Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem halil birisini yapsaydı Hazreti Ebu Bakır'ı yapardı. Fakat yapmadı. Bunun izahatı Hazreti Mesih Aleyhisselatü Vesselam bizzat kendisi bir yerde izah etmiştir. Hazreti Mesih Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. Hazreti Resulullah'ın bu sözü eğer birisini dünyada halil yapsaydım Ebu Bakır'ı yapardım. Bunun detayları şöyledir. Detay ederek beyan etti. Bu cümle dahi teşrihe layıktır. Hazreti Ebu Bakır'a dost diyordu. Ona sonra ne demektir? Aslında Şam-Türk'i hullet ve dostluk o olur ki insanın kalbinin kanına girmiş olsun. Allah-u Teala'nın özelliğidir ve ona mahsustur. İkinci örnek yalnız kardeşliktir.
Hulletin anlamı budur. İnsanın içine girsin. Yani en üstün tanımı budur. En üstün makamdır. Mesela Yusuf Züleyha'nın kalbine girdiydi. Aynı şekilde bu Resulullah'ın cümlesinin anlamı budur. Allah-u Teala'nın sevgisine birisi ortak olamaz. Dünyada birisini dost yapsaydım Ebu Bakır'ı dost yapardım. Allah-u Teala'nın bir yeri var. O makam başka birisine nasip olmaz. Fakat dünyanın dostluğu da öyle bir dostluktur ki Ebu Bakır benim dostumdur. Yani dostluk vardı fakat Allah-u Teala ya mukabil denilemezdi ki bu dostluktur. Dünyanın insanlara peygamber için, Resulullah için bir insanı Allah gibi sevmek mümkün değil. Bu olamazdı. Eğer mümkün idiyse dünya bakımından dedi ki bu makamın en büyük haklı Ebu Bakir'dir. Kunyesi neydi? Hazreti Ebu Bakır'ın kunyesi Ebu Bakır idi. Ve birden fazla sebep beyan ediliyor. Bazı kimselere göre Bakir deve denilir, genç deve. Kendisi deveyi beslemek konusunda iyi mahir idi, mahareti vardı. Onun için kendisine böyle demeye başladılar. Bakara'nın bir anlamı ilk olmaktır. Bazı kimselere göre bu künye şu bakımdan oldu ki ilk olarak Müslüman oldu. Bakara ile İslam'ı kabla gayri diğerlerden daha önce Müslüman oldu. Allama Zemakşeri yazmıştır. İyi fasletinden ihtikar yani önde olmak için kendisine Ebu Bakır deniliyordu. Hazreti Ayşe radıyallahu anha hülyesi konusunda rivayet eder. Bir Arap'ı gördü. Yayan yürüyordu. Ve kendisi Hıdec'deydi. Dedi ki ben bu adamdan daha Hazreti Ebu Bakır'a benzeyen birisini görmedim. Rabi diyor ki biz dedi ki bizim için Hazreti Ebu Bakır'ın hülyesini beyan edin. Hazreti Ayşe dedi ki Hazreti Ebu Bakır beyaz renkliydi. İnce idi. Yüzünde et az idi. Eteği durmuyordu ve aşağı iniyordu. Gözleri içe doğru ve göğsü açık idi. Sahih Buhari'de Hazreti Abdullah bin Ömer'den rivayet vardır. Dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Her kim kibir ile etini çekerse Allah-u Teala'nın gözüne bakmayacak kıyamet gününde. Hazreti Ebu Bakır dedi ki benim eteğim gevşek kalıyor bir tarafı ve yere geliyor. Ben ona özel olarak bakmadıkça Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu siz kibirle bunu yapmıyorsunuz. Bu caizdir. Bir mesele yok. Hazreti Ebu Bakır kına yakıyordu ve katım bir bitki var dağlarda ve karıştırarak kullanılıyor ve onunla siyah renk veriliyordu saçlara. İslam'ı kabul ettikten sonra Hazreti Ebu Bakır'ın Kureyş hakkındaki makamı konusunda tarih-i tabiride yazılıdır. Hazreti Ebu Bakır kavminde makbul ve mahbub idi. Mizacı iyi, yumuşak, Kureyş'in iyiliğini ve kötülüğünü en iyi bilen idi. Ticaret eden birisiydi. Ve iyi ahlak ve iyiliğe sahibiydi. Kendi kavminin dostları birçok yüzden kendisine geliyorlardı ve kendisini seviyorlardı. Kendisi bilgi yüzünden, tecrübesi yüzünden kendisini çok seviyorlardı. Muhammed Hüseyin Heykel yazıyor. Kureyş'in bütün kavmi ticaret ile uğraşıyordu. Ve her üyenin meşgalesi buydu. Hazreti Ebu Bakır radıyallahu anh dahi kumaş ticaretini yaptı. Olağanüstü bir şekilde ilerledi. Ve Mekke'nin
başarılı tüccarlarından sayılıyordu. Onun kişiliği ve güzel ahlakının dahi büyük payı vardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in dünyaya gelişi zamanında Hazreti Ebu Bakır'ın malı 40.000 dirhem idi. Onlardan köleleri azat ettirdi. Müslümanlara bakıyordu. Sonunda Medine'ye geldiği zaman o zamana kadar 5.000 dirhem elinde baki kaldıydı. İslam'dan önceki bazı olaylar var. Hz. Ebu Bakır mal genişliği ve güzel ahlakı yüzünden Kureyş'te yüke makamı vardı. Kureyş reislerinden idi ve onların fikirlerinin merkeziydi. En temiz ve iyi insanlardan idi. Reis onurlu, eli açık idi, malını çok harcardı. Kendi kavminde herkes tarafından sevilen birisiydi. İyi meclise sahibiydi. Tabir-i rüyada insanlardan başka birisi tabir-i rüya konusunda herkesten daha fazla bilgi sahibiydi. Kendi bilgisi çoktu bu konuda. Tabir-i rüyanın büyük bilgin idi. İbn Sirin diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra Hazreti Ebu Bakır bu ümmetin en büyük tabir-i rüyanın bilginiydi. Ve Arap'ın hasabını bilen, en iyisi bilen idi. Cübeyr ve Mutem bu ilmul ansabda kemale ulaşmışlardır. Onlar dediler ki ben nesep bilgisini Hazreti Ebu Bakır'dan öğrendim. Özellikle Kureyş'in hasabı. Çünkü Hazreti Ebu Bakır Kureyş'ten Kureyb'in hasabını, nasabını ve iyilikleri ve kötülükleri onun nasabında var olanı kendisi onları en fazla biliyordu. Ve onların kötülüklerinden bahsetmiyordu Hazreti Ebu Bakır. Kötülüklerden bahsetmiyordu. Onun için Akil bin Ebu Talib hakkında daha fazla makbul ediyor orada. Hazreti Akil, Hazreti Ebu Bakır'dan sonra Kureyş'in hasabını, babaları, ataları ve iyiliklerini ve kötülüklerini bilen, en fazla bilen zat idi. Fakat Hazreti Akil Kureyş'i onu sevmiyorlardı. Kureyş'in kötülüklerinden dahi bahsediyordu. Hazreti Akil Arap'ın durumlarını öğrenmek için Hazreti Ebu Bakır'ın yanında oturuyordu. Mekke ahalisi yanında Hazreti Ebu Bakır en iyi kimselerden idi. Her ne zaman zorlukla baş başa kalırlarsa kendisine yardım ederlerdi kendisinden. Mekke'de yaşayan bütün kabileler Kabe'nin mensebi bakımından mutlaka bir mensibe sahibidiler ve bir üstünlükleri olurdu. Beni Abdümanaf'ın yanında haceler için su vermek ve onlara kolaylık vermek görevi verildi. Banu Abdüddar savaş zamanında bayraktarlığı Kabe ve Darun Nedve idi. Ordunun kumandanlığı Hazreti Halid bin Velid'in kabilesi Banu Makhzum'un eline geçti. Diyetler, kan parasını almak Hazreti Ebu Bakır Banu Taym bin Murra'nın elindeydi. Hazreti Ebu Bakır Siddik genç olduğu zaman bu hizmet kendisine verildi. Hazreti Ebu Bakır bir şeye karar verdiyse Kureyş kendisini doğrulardı ve kendisine saygı gösterirlerdi. Başka birisi karar verirse Kureyş onu bırakırlardı ve onu doğrulamazlardı. Diyet. Adam öldürülmenin parası. İlful Fuzul fakirlere yardım etme anlaşmaydı. Eski zamanda Arap'ın bazı insanlar kalbinde doldu ki birlikte karar verelim. Daima haklıya hak el etme konusunda yardım edeceğiz ve zalimi zulümden koruyacağız. Arap'da fazıl deniliyor hakka. Onun adı Fuzul'dur. Onun için bunun adı Hilful Fuzul denildi. Bazı rivayetlere göre bunun muharriki öyle kimsedik onlarda fazıl adları vardı. Onun için Hilful Fuzul olarak isimlendirildi bu anlaşma. Her neyse Fucar Savaşı'ndan sonra Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in amcası Zübeyir bin Abdülmuttalib bin kalbinde bu doğdu bu fikir. Bunu tazeleyelim. Bazı kabileler Kureyş'in Abdullah bin Cuda'nın evinde toplandılar. Orada Abdullah bin Cuda'nın tarafından bir ziyafet vardı. Herkes birleşerek
yemin ettiler. Biz daima zulüme mani olacağız ve mazluma yardım edeceğiz. Buna katılanlardan birisi Banu Haşim, Banu Muttalib, Banu Asad, Banu Zuhra, Banu Teym idiler. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dahi o zaman vardı ve anlaşmaya ortak idi. Bir defa diyordu ki Peygamber zamanında ben Abdullah bin Cuda'nın evinde öyle bir yemin ettiydim ki bugün İslam zamanında dahi birisi ona beni çağırırsa ben labbek diyeceğim. Bir musannef Hazreti Ebu Bakır'ın Hilful Fuzul'a katıldığını zikrederek şöyle diyor. Resulullah dahi ona katıldı ve kendisiyle birlikte Hazreti Ebu Bakır dahi katıldı. Resulullah'ın peygamber olarak gelişinden önce Resulullah ile dostluğunun durumu şöyle beyan edilmiştir. İbn-i İshak ve onun dışında bazı kimseler beyan ettiler. Hazreti Ebu Bakır daha önce Resulullah'ın dostuydu. Kendisiyle birlikte sıdık ve emanet ve temiz ahlakını iyi biliyordu. Başka bir rivayette vardır. Cahiliye devrinde dahi Hazreti Ebu Bakır Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in dostuydu. Siyer-u Sahabe'de yazılıdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte çocukluğundan beri Hazreti Ebu Bakır'ın bir sevgisi vardı. Ve Resulullah'ın ahbaplarından birisiydi. Ticaret yolculuğunda kendisiyle birlikte olurdu çoklukla. Hazreti Mirza Beşir Ahmed radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in peygamberliğini ilan etmesinden önceki dostlarından bahsederek diyor ki bahsetten önce yani peygamber olarak gelmeden önce Resulullah'ın dostluğu çok sınırlıydı. Başlangıçtan beri yalnızlığı seviyordu ve hayatının hiçbir kısmında Mekke'nin genel topluma girmedi. Fakat bazı kimseler dahi kendisiyle birlikte dostlukları vardı. Onlardan en mümtaz Hazreti Abdullah bin Ebu Kuhafe idi. Kureyş'in yüce bir ailesinden idi. Ve iyiliği ve kabiliyeti yüzünden kavimde onur sahibiydi. İkinci yerde Yakim bin Hizam idi. Hazreti Hatice'nin yeğeni. Çok iyi bir insan. Uysal. İlk olarak Müslüman olmadı fakat o devirde dahi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e sevgi gösteriyordu. Sonunda tabi saadet İslamiyet'e çekti. Sonra Zeyd bin Amr ile dahi alakası vardı. Bunlar Hazreti Ömer'in en yakın akrabalarıydı. Ve cahiliye devrinde Resulullah şirki terk ettiydi ve kendilerine İbrahim'i dinine isnat ediyorlardı. Fakat İslam dışından önce vefat etti. Her neyse Hazreti Ebu Bakır birinci derecedeydi. Onun alakası vardı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile. Cahiliye devrinden Resulullah şirki sevmiyordu. Cahiliye devrinde dahi asla şirk etmedi Hazreti Ebu Bakır. Ve bir puta secde etmedi. Sirat-i Halebiye vardır. Orada yazılıdır. Beyan ediliyor ki Hazreti Ebu Bakır hiçbir puta secde etmedi. Allama İbn-i Cevzi öyle kimselerden saydı ki onlar cahiliye dinde putların ibadetini kabul etmiyorlardı. Onlara yaklaşmadı hiçbir zaman putlara. Cahiliye devrinde dahi içkiden nefret ediyordu. Hazreti Ayşe beyan eder. Hazreti Ebu Bakır cahiliye devrinde içkiyi haram ettiydi. Cahiliyede ve İslam'da asla içki içmedi. Bir rivayet vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in eshaplarının toplumunda Hazreti Ebu Bakır'a soruldu. Cahiliye devrinde bir içki içtiniz mi? Hazreti Ebu Bakır dedi ki Auzubillah. Ben Allah-u Teala'ya sığınıyorum. Sebebi nedir diye soruldu. Hazreti Ebu Bakır dedi ki ben kendi onurumu koruyordum ve kendi temizliğimi koruyordum. Çünkü içki içen kendi onurunu kaybeder. Temizliğini. Ravi diyor ki bu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e ulaştı. Dedi ki sadaka Ebu Bakır'ın. Sadaka Ebu Bakır'ın. Ebu Bakır doğru söyledi. Ebu Bakır doğru söyledi. 2 defa böyle dedi. Hazreti Ebu Bakır Siddiq radıyallahu anh'ın İslam kabulü konusunda
değişik yerlerde rivayetler vardır. Bazı detaylıdır, bazı özettir. Bir kısmını beyan ediyorum. Hazreti Ayşe radıyallahu anha beyan eder. Ben kendime geleliden beri benim annem babam yani İslam üzerindeydiler. Ve bir gün geçmedi üzerimizde ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sabah ve akşam bize gelmiş olmasın. Hazreti Ebu Bakır İslamiyet'i kabul konusunda değişik rivayetler beyan edilir. Şer-i Zerkani'de İslam kabulü olayı şöyle beyan ediliyor. Bir gün Hazreti Ebu Bakır Hakim bin Hizam'ın evindeydi. O zaman onun cariyesi geldi ve dedi ki senin Hatice beyan ediyor ki onun kocası peygamber olarak gönderildi. Hazreti Ebu Bakır hemen oradan çıktı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e geldi ve İslamiyet'i kabul etti. Sirat İbn-i Hişam'ın şerhi Rusul Unuf'ta Hazreti Ebu Bakır'ın bir rüyası ve İslam oluşu olayı şöyle beyan edilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in peygamber olarak gelmesinden önce Hazreti Ebu Bakır bir rüya gördü. Dedi ki ay indi Mekke'ye. Sonra paramparça olarak Mekke'nin her tarafına yayıldı bütün evlere. Onun bir parçası her eve girdi. Sonra o kendi kucağında toplandı. Hazreti Ebu Bakır bazı ehli kitap bilgilerine sordu. Onlar tabir söylediler. Beklenen peygamber onun zamanı gelmiştir. Siz ona tabi olacaksınız. Onun için siz en fazla saadetli siz olursunuz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ebu Bakır İslamiyet'e davet etti. Hiç beklemeden kabul etti. Sabil-ül Huda'da Hazreti Ebu Bakır'ın İslamiyet kabulü konusunda bir rivayet şöyledir. Kâb beyan eder. Hazreti Ebu Bakır Siddik radıyallahu anh'ın Müslüman oluşunun sebepleri gökten inen bir vahiydi. Detayları şöyledir. Hazreti Ebu Bakır Suriye'ye gittiydi ticaret için. Orada bir rüya gördü. Ve o rüyayı Buhira rahibe beyan etti. Buhira rahip sordu. Neredensin? Dedi ki ben Mekke'denim. Dedi ki Mekke'nin hangi kabilesinden? Dedi ki Kureyş'ten. Dedi ki ne yapıyorsunuz? Dedi ki ben tüccarım. Buhira rahip dedi ki Allah-u Teala sizin rüyanızı doğrulamıştır. Sizin kavminizden bir peygamber ortaya çıkacak. O peygamberin hayatında onun veziri olacaksın. Ve onun vefatından sonra onun halifesi olacaksın. Sonra Hazreti Ebu Bakır onu gizli tuttu. Sonunda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem peygamber olarak geldi. Hazreti Ebu Bakır dedi ki ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem siz ne iddia ediyorsanız onun delili nedir? Diğer yerde asla delil istemedi. Her neyse bu rivayette vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki Suriye'de gördüğün rüya delildir. Bunun üzerine Hazreti Resulullah kendisi ile kucaklaştı ve gözler arasında öptü ve dedi ki ben şehadet ediyorum ki siz Allah'ın Resulüsünüz. Bu rivayette Hazreti Ebu Bakır'ın bir rüyadan dahi bahsedilmiştir fakat onun detayları burada yazılıdır ki orada Hazreti Ebu Bakır ne gördüydü? Sirat-i Halebiye'den anlaşılıyor ki bu o rüyaya işarettir ki Ebu Bakır gördü. Ay paramparça oldu ve düştü. Daha önce zikredildi. Daha önce beyan edilmiştir. Şimdi Hazreti Ebu Bakır bu rüya zikri Buhira rahibe anlattıydı bu rüyayı. Her neyse bu konuda daha fazla rivayetler dahi yazmıştır. Sirat yazarlar gelecekte beyan edilecek inşallah. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له
ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر